Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, jakmetten makita ti basura iti malikodan ti balaywana. Ay, ang basura kun unay kalaki di matambunay. O sarumam ta panunot mo. Common sense, bonay. Common sense. Kat ibagam lang adi ka agungay. Agsalsalod sulak ti tinasayaat. Sino ti saan ang makaungat no kastalaan? Saludsod ang mata namin kanyak. Dakas gayam tagsaludsod ita panaway. Kasla di mo mga minus-usaran ta common sense mo. Sa dino nga ron tinagbasuraam. Iti basuraan sa dino kumapay. Sa dino nga ron. Ang mga no ikanak man iti pagsakitan ti ulo ka. Ay nawaw. No imbagak nga imbasurak. Di mon saludsudan no sa dinaw. Tinapatag kat saanin nga agkaiwara di tamalikodan ti balay. Nakababaeng kadagiti lumablabas. Narabyan ka mat, Anton Lakay? Wen, dinalusak mo ti imbasura tayo ti kanal nga asidag ti dalan tayo, bakit? Anya ti kunam, Lakay? Ada nagbasura iti kanal nga asidag iti dalan tayo? Day ta karon, bakit? Naglalaok pa yung karon. Ay nawaw. Sino mat kay day talakay? Diyak mat amo no sino, bakit? Madanagan ang lang. Tama nga no panunutin da kapitan, asyak ti nagibasura. Sapay kagawadak dyan. Adamat karato lang nga inaramid yung Lakay. Ada ngamdi damit pagan ano. Nagdakil ti no dumping of garbage akarato lang. Ngam agbasura dalat tamay. Ay una yan ti tattao ita. Simple lang apagan nurutan ngam di na maaramid. San lang nga na minsan ang napasamak ti gastoy. Makauman. Ag-report ka ni Kapitana Lakay. Tapno maaksyonan adagos. Kasta teramidak bakit? Sakla akanayo ng ti mabambannog ngagdaldalos iti basura da iti dayja kanal. Adda man ti parikot, Kapitana. Anya day ta parikot, kagawad Anton? Addalat ta basura iti kanal, Kapitana. Ay nawaw. Kat no kadaldalos tayo laan. Adda pa'y ba't karato lang ay naramid tayo? Natanggan ti ulo da, Kapitana. San lang anam na minsan dinalusak ti kanal iti asidag ti dalan mi. Sino mat nga taday ta nga awanan bain nga agbasbasura iti kanal? May ito ti saan ko nga ammo, Kapitana. Imayak lang nag-report ang mga nun nakita yo kat panunutin nyo ada kami tinagbasura. Inton pa nagtutudo, datayon tumanan nga opisyal ti pabasulan da. Amangan kunak no nakitam tinagbasura iti kanal nga asidag iti dalan mi, Mari Glory. Ay napasensyakan, Mari Brenda. Ngamjak mo't ammo. Inranada siguro tinagbasura iti awan ti tao, Mare. Narabyan manan nila kay ko idi kalman, ta dinalusan na ti basura da. Nagreklamo nga rudan nila kay ko, Mare. Naglawa ti karatula dumping of garbage ijay, Mare. Nalawa nga agpaiso, ngam di damat pagan Mare. No pagbasuraan dati kanal, datayon tumi lang tinakakaasi inton pa nagtutudo. Ay naku nampay, Mare. Natangkan ti ulo da. Ngam no adadakas ang mapasamak, ibagada nga awan ar-aramiden dagiti opisyalis ti barangay tayo. Saan siguro ang maawan dagiti tattao akasta, Mare? Perwisyo da itintero a barangay. Naku nampay, Mare. May raman ti bumarangay iti kasta nga aramid da.
Kumusta ngay lakay? Nakasaritam ka din ni Kapitana. Wan bakit? Kat, anya ngay ti kunana. Makaungat ngam awan di maramidan mi. Tasan tayo mat nga mo na sino day taan nagbasura. Isuggest mo kan kwa na tagpa-meeting kayo lakay. Ayun ngagpaiso. Mayat ta na panunot mo. Saan ang mabalin abaybay ang tayo dagita adugyot? Gaputawan agbambantay, pagbalin ng damit na basurahan ti kanal. At damot tinarami na pagbasuraan tayo. Tamnusan kumanga agkaiwara. Ngam timot sa dutda ti ipakbakad ta. Salbag dagiti dagita. Mayat nga agpaiso tinapanunot mo kagawad Anton. Nasken nga agpamiting tayo kadagiti bumarangay. Tapno mapalagi pandamanan, Kapitana. Isu na laeng numan-manumanan ti umay makimiting. Nasaya-saya at no pagmultaan tayong dagita asakit ti ulo, Kapitana. Kasta ti aramidon tayo. Tapno adda pagnakmanda. Asino ti mapandaban-ban nugan nga agdaldalos iti basura da? Makaumamot ngamin no kanayon, Kapitana. Siyakmat ti mabannog. Ibagam kadagiti padam akagawad nga agmi-meeting tayo inton malam. Pagsasaritaan tayo ti maipapan iti dayta basura. Pagsasaritaan tayo mutlaeng no anya ti ipamiting tayo kadagiti bumarangay. Areglado, Kapitana. Adda ka no ti meeting iti barangay hall, wana bakit? Mabaling ka di asikapay laang ti makimiting tanapatigmut ti lakad ko di sintro. Ay nawaw. Anya ka naman ang ti pagmimitingan aya. Meeting mat akanayaw. May papan ka dagiti basura bakit? Ay talagayam. Mapan ka tapno updated tanuan niya ti ipamiting da. Day takida inti pagbambanugak. Maturugak laang no awan taramido. Ay nawaw. Makimiting ka, tama nung nga oras lang mo day dyan. Makita inton madamdama, nugo magatak ka. Mabiit na ang tatabo ni. Ne, siga magayam Glory. At dati meeting ije barangay hall ita, tata. Napatig ti pagsasaritaan tayo. Kaya't kukumatimaban. Nairanamang nga damat importante nga ilakad ko dyan sentro. Ninanahuan na nga'y tata. Saan mo't asigurado no mapan? Makitan to ka nun no gumagag. Barang makaumay tata. Wan garot, balasang ka. Narigatisan adumar ay kadagiti kakasta meeting. Ay, pudno launay tata. Sakit ti ulo mo ngamin dagiti daduma akabarangayan tayo. Pagbalinan da abasuraan amin asuli. Man-manula ang manan tinakimiting Mari Brenda. Uray da tatabo ni kan nanahuana. Di damat imay. Nakasaritak ni tatabo ni itay agsapa, Mare. Adda ka no tinapatag alakad na ijay sentro. Ni nanahuana ko maa. Iso ko man timay. Awan mo nga rod, Mare. Sapay ko na ni Kapitana itay nga agmulta dagiti matiliwanda nga agbasura iti saan ahusto pagbasuraan. Tadamot piman ti inaramid da pagbasuraan tayo. Tapno saan akong formula ditan ti pagbasbasuraan. Basol damot laang matiliw da. Sa bagay naipamiting matenday tayo di. Adamot ten karato lang nga inaramid ti barangay. No natangkan ti ulo da, adamot ten kadakwada Anya nga itiin pa-meeting da iji barangay hall, wana bakit? Basura ka nung Ay nawaw, apay nga dati mat na. Di mo ibagasan ka nakimitay. Saan ata nakaturuga Anya? Ay di ka madanagan takinasaritak ni Cecil Akaruba itay. Ti kunana, may papankano iti basura. Isumot akan ayon ti pa-meeting da. Ay unay kan bakit? Sa balilat taalo si katinakimitay. Nangag mo kumaamin nga in-pa-meeting da Kapitana. Kag reliable source mo ni Cecil Akaruba. Anya ko matinagdumaan na ngay lakay. No anya ti pinagmimitingan da. Isumot ti imbaga ni Cecil kanya. Mala, agtugaw kakiday. Ta ibagak ti imbaga ni Cecil kanya. Ay nawaw.
Di mo ka din isuot da ito'y abadaw, nila kay. Apay no saan ko nga usaran. Ibasura ka tap no saan nga agkaiwara dito'y balay. Nay. Kita ti pangibas basuram abakat. Ay nawaw, saanan ang masapul apalagi panak bunay, amok tar aramidang. Iti basuraan nga inaramid ti barangay ti pagbasuraam. Wan, amaw! Kuno saan, ibatim di ta ibasurak no mapanak iti bangkag ta. Di balay ta malabasak met ti basuraan, okay? Siyaklatan. Nasken ang maibasura itamo lang. Tanasakit ti matak ang makakit-kita kadagiti basura nga agkaiwara dito'y balay. Anya nga'y tainiyawid mo anak kasako lakay. Talaga sakit ti ulo ti taduma abo marangay, bakit? Ay nawaw. Anya day taya? Inbasura damanan iti kanal Anya? Kalkalpas laang ti meeting at daadagusan ng basura? Un nga ron, bakit? Kaya't da siguro ti agmulta. Aguray ka. Kitaag man tasako lakay. Apay ka di bakit? Amo ko no asino tinangi basura iti day talakay. Ha? Kasanumat alam mo? Aday tani. Ada nakasurat iti sako. Juana B. Kunana. Ayuan. Apay dyan nakita tayo ta? Kano nagbasit mo ngamin. Kasano ko mamakita mo nga eh. Ne, kitaam. May lasin ko daytoy a t-shirt lakay. T-shirt daytoy ni Nana Juana. Ne, uray to'y long sleeve. Nakita ko nga insuot ni Tata Bone. Nukasta. Dagiti gayam agasawa. Ti may sang agbasbasura iti dayja a kanal, bakit? Mapan kayo di barangay hall, tagsasarita tayo, Tata Bone. Ay nawaw, awam mo ti amok abasol, kagawad Anton. Nakita mi ti badbadong inbasura yo, iti kanal, Tata. Ha? Anya? Ibagam ka ni Nanawana, nga umay tumat, taplumangag na no anyaman ti pagsasaritaan tayo. Ay, babit lang, Anton. Amagan no nagkamali kayo lang. Ammo mi adak kayo tinagapuan dayja basura, Tata. Tanagan ni Nana Juana tinakasurat iti sako. Kan nakita mi abado yu tilinahon ti sako. Anya! Hinton malungag sa sarita tayo, Tata. Umay kayon to, ha? Anya ka numanang ti ipamiting dagita nga opisyalize bu nila kay. Sa dino tinang ibasurami ti daan abado ta, Iti basuraan Apay nga rot anak ko na ni Kagawad Anton, abasura ta tinaala da iti kanal. Ay, yawan amok dita. Agpudlo ka man. Malsaka ka dagiti sakit ti ulo diti barangay tayo na. Ay, kuala ka. Ibagam ti pudno tawan ti pagbayad ta ti multa. Ay, uwan lakay. Ay nawaw, hindi pa'y nga ibagbagakeng ka, nga ituhos ko apagbasuraan ti pagbasuraan. Ngam, apay nga iti kanal ba lang, di mo ka din nakita tinalawa akaratula, Ay, saan mat na iti ayan ti mismo akaratula tinagbasura aklakay. Iti asidag na laan. Napo, wana ya. Siyak ti sumakit ti ulo na iti kas tama nagsungsungbat mo. Pudno ka di mare. Ado tinatiliw daan nagbasura iti kanal. Isumati ko na nila kay ko, Mari Glory. Ay, dagita siguro dagiti saan anaki meeting, mare. Nalabit akasta. Agraman da Tata Bone kan Nana Juana. Ulitin man timbaga, mare. Agraman da Tata Bone kan Nana Juana kunak. Amangan no pagmultaon na nagijay. Ay, nawaw. Ni Nana Juana siguro man ti mastermind dita, mare. Ay, asino pa'y kumangay, Mare. Kanayon matpiman amay ramraman ni Tata Bone kadagiti kalukwan ni Nana Juana. Ay, kaasi jay lakay, mare. Sakit ti ulo tinaasawa na. Ay, nakunampay, Mare. Pasensya kayon, Juana, Bone. Ngamnasken nga agmulta kayo. Manungay, Kapitana. 2,000. Tay sumat tinapagmimitingan. Ay, nawaw.
Nagdakkel meten ta 2,000 kapitana. Ay awan ti mabalin tayo. Takas na ko nakitayan. Dayta tinapagmimitingan. Dila mabalain awarning paila ang kapitana. Idi pa'y asang kay bagami, nga agbasura tayo iti husto a pagbasuraan. No ulitan niyo man ang tiinaramid yo, dakdakkel pa'y ti multa bayadan yo. Ay nawaw, pagkwartaan nyo manin Tangiwa mo man, wana. Kay pudnumag, pagkukwartaan da tayo lang. No saan akastoy ti aramidan me? Awan basura everywhere metten ti barangay tayo. Datayo metlang a bumarangay ti kaase. Oho, dayta pagkwartaan nyo kindi ti amuyaw. Agpapada kayo arupat kwarta. Umura ka ni Jerwar. Da kami pailaan kin kapitana tagsarita. Ingkan. Ay nawaw, apay nga inalampay laang dayta basura bunay. Iyawit ta, saan mo't abasuraan ti barangay hall? Na, Sana nasaya ati kas dya pa nagsasaom kin kapitana. kahit pudno mo ti bagbagak. Iso a pinagmulta da tayaw, ta kwarta ti kayat da. Saan data pagmultaan? No iti husto pagbasuraan ti nagbasuraam. Oho, agasam man di 2,000, kamano tayo ang nagmulta. Ang sardan gamit! Nakababayin ka na iti tattao makangkangag iti day tayo bagbagam. Ala, ituloy tanto tagsaritan dyan balay. Nasalaw ko da tatabo ni ken Nana Juana di tadalan lakay. Anang iti ko nada? Agtatal na adamat. Ni Nana Juana kasla makaunget. Nagpartak amag na. Pinagsasawan lang arod ni kapitana di barangay huli tayo bakit. Ay nawaw. Nagtured man. Inraman na paipiman ni tatabo ni. No kasta, iso a talaga tinagbasura iti kanal. Huwag bakit? Iso tinagbasura. Ng iso pa'y lang tinareklamo. Pagkukwartaan mi kanumanan dagiti bumarangay. Kat isumat din na pagmimitingan tayo a bumarangay. Yakam mo iti dayta nanawana. Saan na asurutan nagiti paganurutan ang may patungpal. Intun mamulta, ibaga na arupat kwarta dagiti opisyal. Ay, no kasanumat ti kinaanos ni Tata Boni, isumat ti kinatangsit ni Nana Juana. Naimbag ko na na nakapagtepel ni kapitana itay bakit. No saan, amang nakaramanday ta ananawana. Talaga arupat kwarta dagitang opisyales. Ay nawaw, agsarden ka man si kawana. Agasam nga iti 2,000 abinayadan ta para laang iti dayta basura. Iso nga rutin na pagmimitingan. Apa di mo maawatan dayta. Dayta ti bagbaga, pagkwartaan damanin da tao. Hey, di kagsaw ti kasta. Tabasol mo lang, inramaraman nakpay. Sigurado adakkel manen ti kupit dagita. At ang pambanaglag mo kadagita nga ibagbagam, bakal. Sana nakasapulan, nadamutan iti sangwanan tayo ti ebidensya. Awan lat amuda no di multa kanayaw. Awan datoy. Di ka mabutang, nung sikat ti kaswanda. Apay kuma. Noon niya laditan tilawlawatan. Panunutan man na yung bagbakit. Santang agmulta no inaramin mo to gusto. Dahil ti jacket nga ugalim kahit. Sikat hindi na amot agtungpal iti paganurutan. Intungkwan, sikat agreklamo. Ay so, sagbalbali kwan, Juana! Amagan no saan ta makabayad iti multa itong sumarunaw, kit pagbaludan ton, ti pagturungam. Salbag ka! Ay, nawaw! Agbalin tayo kuma a good citizen amakuna. Agtungpal tayo kadagiti paganurutan ti barangay tayo, ta para matla ang dayta iti pagsayaatan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.